Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salon, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. What it's worth, fɔ di valyu we i de gi. Because in life, there are trends, difrɛn trɛnd dɛn, difrɛn, every now and again, things change. So it's up for you or up to you fɔ adapt to dɛn chenj dɛn de we de kam. Na in na di trɛnd, the various changes as wi de go. Minin se, for example, back in the 1960s, una sabi dɛn tɛm dɛn de, yu we na blɔf man, yu no di klos dɛn we yu de wɛr, we yu de blɔf. Nɔ so? Papa Sheki dɛn tɛm dɛn, rayt? 70s, di stayl chenj. Nɔ so? Di 1980s, di stayl chenj. 1990s, di stayl chenj. Na in na trɛnd. Way a yuz di wɔd trɛnd? Bikɔs naw a kin want fɔ bi vɛri kɔnshɔs for my brothers and sisters up in the provinces, you know, in the villages and towns we de lisin to wi. A no se di Inglish kin de miks wit wi Krio. So satin wɔd dɛn de we a kin tɔk am, misɛf kin kɔnshɔs se, e, a fɔ dɔn brek dis wɔd ya dɔŋ. Bɔt wan wan tɛm we una yɛri satin wɔd we a yuz, una go aks sɔmbɔdi if a nɔ brek am dɔŋ, wetin i min if yu nɔ ɔndastand am. We're gonna get you people out of that realm by God in power. Wi de pul una out of that problem, una, that Western education style, because we all get different ways of education, right? Wi gɛt Arabic education ɛn wi yon ɛdyukeshɔn dɛn de. Bɔt fɔ lɛ yu ebul fɔ adapt ɛn miks wit di wɔl, yu gɛt fɔ ɔndastand dɛnsɛf aw dɛn de kɔmyuniket. Nɔ so? Na de English kam insay. English is the main, you know, hub for communication ɛni say na di wɔl we yu go, rayt? So na in mek. Bɔt yu no, Salon pipul dɛn, trends de chenj. Ɛn wi de in the fourth industrial revolution. There has been many revolutions over the years. You know, wi gɛt di steel and coal revolution. You know, wi gɛt electricity revolution. You know, wi gɛt di fourth industrial revolution naw. Without me going into all the various revolutions, bɔt di rɛvolushɔn dɛn na di tɛm dɛn we things changed. Mɛmba bak wi de yuz kol fɔ gɛt ilɛktrisiti. Yu no, te, you know, we came into nuclear power. You know, all of these kinds of trends, tins de chenj, di wɔl de chenj. Na in mek pipul lɛk wi de sadin wi, we wi de 30 de, we wi dɔn kam si dis pat ɔf di wɔl, aw dɛn de adapt to di trends ɛn di tɛm we de chenj. Wi nɔ ebul fɔ provayd 24-awa ilɛktrisiti fɔ wi pipul dɛn te tide. And until we provide electricity, we cannot solve a lot of the problems that we have. Wi nɔ go fɔ rizɔlv, wi nɔ go fɔ tek kia ɔf bɔku ɔf di prɔblɛm dɛn we wi gɛt if wi nɔ gɛt ilɛktrisiti, constant, steady electricity supply. That is the backbone, that is the beginning of a thriving nation, fɔ a neshɔn we gɛt fɔ muv ɛn gɛt fɔ progrɛs. So we're seeing the trends and the changes in times, and we are adapting. Wi dɔn adapt to the fourth industrial revolution. We are changing the playbook. The politicians, the corrupt politicians, because they are politicians, they're not leaders. The corrupt segments in society, they are jittery, dɛn dɔn kɔnfyus because the times have changed. Now the message is reaching the people. Di mɛsej de rich di pipul through the advent of social media. So tek it, a kin aks misɛf, Papa Gɔd, if only a bin tek di momɛnt fɔ slo dɔŋ, way nɔto mi invɛnt WhatsApp? Hey, Papa God. If only. Because that is how most people that are millionaires and billionaires, ivin dis Elon Musk, we de mek kres so de lɛk tide, dɔn kam miks insay di pɔlitiks. De mek sɔm pipul dɛn we gɛt Tesla motoka dɔn rigrɛt way dɛn ivin bay Tesla. Fɔ mi pipul dɛn we Tesla na motoka we na ilɛktrik motoka, i de chaj, na ilɛktrik chaj, i de chaj am na os lɛk a cell phone. Na lɛk ɛvritin i de du na in fon. Na motoka, bɔt na lɛk a cell phone we gɛt wheels, we de muv. Ya, Elon Musk na di pɔsin we gɛt kam revive di nem Tesla ɛn bring am into life. De lɛkɛ tide across the world, if yu yɛri Tesla, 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 na motoka. Bɔt ivin dis Elon Musk, pipul de tɔk am se di wan dɛn we sabi am, nɔto mɔni na bin in primary objective. Na fɔ sɔlv prɔblɛms. Ɛn wɛn yu sɔlv prɔblɛms, i de bring mɔni. So a wish a bin tink of solving a problem for communication, fɔ bridge the barrier, fɔ bridge the gap in communication. So this is why the social media, the fourth industrial revolution, which is the social media space, i dɔn kɔnfyus di political class, the corrupt elements in our society. We dɛn nɔ want lɛ una yay de opin. Dɛn want na dɛn fɔ liv di layf. Una fɔ kɔntinyu fɔ liv lɛk vilej pipul. Lɛk vilej pipul dɛn. We wi vilej pipul dɛn civilized a million times more than these idiots. Bɔt dɛn want lɛ dɛn yay dɛn blayn, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ jɔs de na vilej, dɛn nɔ de si. Think of it. We all grew up in a village at some point. Tink ɔf ɛnitɛm we yu kɔmɔt na vilej, we yu kam na tɔŋ. It is like we dɛn put dia midul highway, dɛn shayn layt na in yay, i de kɔnfyus. Bikɔs yu dɔn rich na tɔŋ, ye? You see, that is the village thing we wi want fɔ tek away frɔm wi pipul. Wi want lɛ, yu no, a de luk countries like, there's a particular, like Sweden. There was one time I watched a documentary by a small country we dɛn kɔl Liechtenstein. I de between Germany and somewhere. One of the richest countries in the world in terms of per capita. The average Liechtenstein citizen nɔ de mek less than $100,000 a year. When you look at these people, dɛn vilej dɛn. My friend, I want to live in a village. Na vilej mi want de. A nɔ want de na di big siti. Di big siti, a want kam de nɔmɔ kam kɔndɔkt biznɛs. But the difference is this, mi pipul dɛn, Salon pipul dɛn. Vilej, ɛvritin we de na di siti, except for the extra splendor, the extra, you know, glamour, the big, big high-rise building dɛn. Bɔt di vilej fɔ gɛt electricity, fɔ gɛt clean drinking water, fɔ gɛt yu community health center de, lɛk we wi brɔda Reggie Cole mɛnshɔn about the healthcare. Ɛnitɛm a yɛri pɔsin tɔk bɔt healthcare, you know, it just jiggles me up. And by the way, not that a want fɔ put mi biznɛs out here, bɔt Salon pipul dɛn, things are changing. I might get sent to, and if I get sent to this place, it's the biggest place we de kɔntrol the American military system. Di wan dɛn we go ɔndastand, go ɔndastand. If I get sent there, i go chenj mi social media posture just slightly, slightly. Because, you know, again, we wi tɔk bɔt putting yourself in positions to succeed, right? When you dɔn gɛt that executive experience, when you're a problem solver, yu de identify issues, yu tray fɔ rizɔlv am. You never know udat in attention yu de gɛt. Di wan dɛn we de fala mi seriously, the other day a tɛl una bɔt se wan ɔf di bɔs bɔs man dɛn, dɛn kam, i kam waka, kam na wi ɔfis. There is a project that I've been working on and trying to reconcile between hospitals dɛn on the outside and the military infrastructure dɛn we de dil with some of these hospitals, some of the paperwork dɛn fɔ tray fɔ streamline the process. A bin tɔk bɔt dat de, not knowing se dis general, it is something we wi dɔn de tray fɔ wok on, bɔt wetin wi de mis na di pis we mi kam wit to am, the insights that I gave am. So that they are looking at ways fɔ lɛk kam jɔyn dɛn at that level now, fɔ influence decisions. Hey, God. Anyway, a no, nɔto dat, nɔto nobɔdi in biznɛs, bɔt mi private personal life. But it is what it is. Bɔt we yu de yɛri dɛn tin de ya, you look at these countries, the villages, ɔltin de na vilej. Sɔm man dɛn de, dɛn de liv na dɛn vilej dɛn, dɛn kam wok na big siti. After all that noise, all the confusion at the big city, the traffic, the pollution and everything, dɛn go bak na vilej. Na da layf de a wan liv. Bɔt a nɔ munku, dɛn nɔ munku, bikɔs ɛvritin dɛnsɛf de si, dɛn chuz nɔmɔ fɔ liv quietly. Usay wan os yu de drayv sɔntɛm na 1 mayl bifo yu si di ɔda os. Aha, da layf de na in dɛn want. Dɛn gɛt rel sistɛm, transpɔteshɔn de flo tru. Yu nɔ de na vilej we yu si motoka, yu gɛt fɔ gladi. Go na vilej tide, kɔntri tide insay 2025. Sɔm vilej de we dɛn si motoka na wantɛm fɔ ia. Dɛn pikin dɛn ɔl de kɔmɔt fɔ kam wach di motoka. I de apin. Dis is wetin di pɔlitishan dɛn want wi fɔ bi. Bɔt soshal midia de lɛk tide, de mek di pipul dɛnsɛf we de na vilej, if dɛn gɛt sɛlfon, dɛn de si motoka, dɛn de si fayn tin dɛn, dɛn de si fayn bildin, dɛn de si fayn pipul, dɛn de si fayn daynin, dɛn de si fayn layf. Dɛnsɛf de aspaya naw, dɛn want fɔ liv da layf de. Dɛn nɔ wek ɔp. If sɔm ɔf wi gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ gɛt Sierra Leone ɔnda wi grip ɛn kɔntrol, ah, bra, insay 1 ia, the amount of emancipation, the amount of mental revolution we go dɔn tek ples na da kɔntri de. A swɛ to Gɔd in dis de, ɔl ɔf dis pɔlitishan dɛn we bin dɔn de in pawa, we bin gɛt di ɔtɔriti fɔ transfɔm di layf ɔf di pipul, we fel, di pipul dɛnsɛf na dɛn de ches dɛn awt ɔf Sierra Leone. Bɔt 8 milyɔn pipul. Sierra Leone na blɛs kɔntri o. Sierra Leone is a blessed country. A yɛri wi brɔda Hotmail de tɔk dis mɔnin. I de adrɛs di APC sɔpɔta dɛn. It is a fact. APC sɔpɔta dɛn nɔ ɔndastand. Nɔto dɛn ɔl, bɔt 90% ɔf di APC sɔpɔta dɛn nɔ de in chaj ɔf di pɔlitikal pati. Dɛn nɔ de kɔntrol di affairs ɔf di pɔlitikal pati. Di pɔlitikal pati lida dɛn nɔ de fred dɛnsɛf. Dɛn nɔ de scared dɛnsɛf. APC pati, na wi si Sidi Tunis dɛn kɔl di polis fɔ dɛn pipul dɛn. Na SLPP dɛn krez. SLPP. So it's a statement of fact wetin wi brɔda tɔk, Hotmail. Na APC ɛgzɛkyutiv na dɛn se dis a tɔk so. Wi si rɛd lipstik ledi de dans pan wi di ɔda de. A si dɛn se dɛn dɔn drɔp ɔl di chajis agens brɔda Ice-T. There is nothing to celebrate na ya. Wi nɔ de sɛlibret. There is nothing to celebrate the ostracization, the harassment of people in a nation. We fɔ gɛt a free society where democracy, freedoms of speech fɔ bi respected. Brother Ice-T did not commit a crime. There is nothing red lipstick they can celebrate. There is nothing to celebrate. If ɛnitin, lɛ wi tɛl Dr. Samura Kamara tɛnki sɛf about the Agreement for National Unity we dɛn de yuz so naw lɛk tide fɔ se, yu no, Resolution 4, Brɔda Ice-T in chajis, dɛn dɔn drɔp am. Brother Ice-T should not have been charged in the first place. I nɔ kɔmit a kraym. Di man se wi de pul wi pipul dɛn fɔ kɔmɔt if dɛn chalenj wi. Wi gɛt wetin i tek fɔ pul 1 milyɔn pipul. The man did not commit a crime. Maada Bio, Maada Bio. I tɛl Ernest Koroma se there will be dire consequences if they attempt fɔ postpone the elections. I nɔ bin rich to se if dɛn se dɛn de rig di ilɛkshɔn tu. Bɔt una mɛmba, i bin tɔk am bak, if dɛn mek dɛn rig dis ilɛkshɔn ya, i nɔ go gri. Mɛmba dɛn pikin dɛn na AYV, dɛn tu pikin dɛn, dɛn wan dɛn de, dɛn ledi dɛn de, na dɛn nɔ bin de ple. As Maada Bio kam so, na i tɛl Navo fɔ rimuv dɛn. Dɛn tu ledi dɛn de. Una sabi dɛn, mi a nɔ sabi dɛn nem dɛn. I hope they're doing bigger and better things. Bikɔs dɛn nɔ fɔ miks pan dis alaki we de so de lɛk se di jɔnalist dɛn nɔ gɛt no fridɔm na di kɔntri. So these are the things we wi de se. Yu no, Sierra Leone pipul dɛn, this is why they are jittery. But Brother Ice-T did not commit a crime. There is nothing to celebrate. Jɔs lɛk we a si dɛn rilis Hawa Hunt. There's no celebration there. She was taken advantage of. A nɔ sɔpɔt di foolish sho we i kam pan, we i de pan. Either way, na in rayt fɔ patisipet. Bɔt a nɔ sɔpɔt dɛn sho dɛn de, bikɔs dɛn sho dɛn de, na dɛn ɔl de distrakt wi frɔm di prɔblɛm we ivin Hawa Hunt insɛf de kɔmplen abawt. Dɛn de yuz dɛn sho dɛn de fɔ distrakt wi yɔŋ pipul dɛn nɔ fɔ pe atɛnshɔn to di impɔtant tin dɛn. Dɛn de gɛt sɛks pɔblikli, na TV wi de si am, ɔl kayn nasti, despicable shit. I'm so sorry, mi fambul dɛm. This is first month. Despicable nonsense. I nɔ min se dɛn fɔ arɛst am o. There is nothing to celebrate. People have been taken advantage of. Wi nɔ fɔ de sɛlibret nɔnsɛns. They should not have even been there in the first place we yu gɛt siriɔs ɔpozishɔn. Lipstik we de dans, Aki-Sawyerr. Wi si am. Di dɔkyumɛntri ɛvidɛns de we Aki-Sawyerr na insɛf sɛf ripɔt. We dɛn de chastayz dis ledi. Wap in an wit stik, ɔlmos brok in an. Ches am awt ɔf in os, i rɔnawe bikɔs dɛn kam arɛst am. E bo, if na Aki-Sawyerr bo, bo Krio pipul, bo unasɛf bo. If a yɛri ɛnibɔdi, if a yɛri ɛnibɔdi we de tɔk agens Yvonne Aki-Sawyerr, kam tɔk nɔnsɛns. A! E bo, Yvonne Aki-Sawyerr bo. Miks pan nɔnsɛns. Una ol days are over in politics in Sierra Leone. Una kɔntinyu fɔ ɛmpawa ɛn ɛmboldin Maada Bio nɔmɔ. Nothing to celebrate. Wi nɔ sɛlibret di drɔp we dɛn drɔp di chajes ɔf IT bikɔs dɛn nɔ bin ivin put chajes agens IT in the first place. Dɛn de yuz ɔl dis as a weapon fɔ kɔntinyu fɔ sɔprɛs ɛn ɔprɛs di ɔpozishɔn. Yuz dɛn agens pipul ɛn fɔ saylɛns dɛn. Bikɔs dɛn no se Brɔda IT is a very strong individual. So dɛn saylɛns am. Dɛn pipul lɛk Yvonne Aki-Sawyerr, dɛn go sɛlibret. Naw, Brɔda IT gɛt fɔ ste myut. Una nɔ go yɛri IT egen ɛva chalenj di status quo. Bikɔs naw, dis dɔn sav as a warning. Se if yu tɔk bak, wi de put chajes pan yu, wi go lɔk yu ɔp. Wi de tek advantej ova yu. Ɛn dɛn yu go si di ɛgzɛkyutiv ɔf di APC. Maada Bio dɔn sɔbdyu dɛn. I dɔn sɔbjuget dɛn to in whims and caprices. Naw we Maada Bio se jomp, dɛn de se, "Yes, sir, how high, sir?" Bikɔs naw ɔl ɔf dis we i dɔn du so, dɛn se, "E, mi man, if yu kam tɔk bak, dɛn go, wi nɔ de miks de o." Ɔlman de fred. Ivin Aki-Sawyerr, ɔl di tif kes we i gɛt, naw di kes dɛn dɔn drɔp. If yu tɔk agens Maada Bio jɔs naw, dɛn de bring di kes dɛn kam ɔp wit manja. Jɔs di kayn we dɛn de yuz di judishiari fɔ go agens pipul. Every institution is a weapon. Bɔt soshal midia dɔn kam chenj di landskep. Lɛk tide, wi pipul dɔn opin ɔp dɛn yay, dɛn de si ɔl dis tin dɛn, ɔl dis rialiti dɛn. Na in mek a se di de we di pipul de rayz ɔp na Sierra Leone, they have enough information now fɔ distrɔy ɔl di fɔs dɛn we dɔn ol dɛn all these years. There's gonna be that day. Wan de. Wan de. Ɛn da de we Salon pipul de rayz ɔp, dɛn nɔ de fɔgiv. Una nɔ fɔ fɔgiv. If you fall within the crosshairs, you are finished. If yu krɔs dɛn pat da de, da wan de we da wan de de kam, dɛn de klin da kɔntri de. There will be no decrepit individual. There will be no despicable individual, no appalling individual. No, no, no. Salon pipul, di bɛst we a kin se, no, no, no alaki mɔtalman dɛn nɔ spia na da kɔntri de we da de de go kam, bikɔs di pipul dɔn gɛt di infɔmeshɔn we dɛn nid ɛn dɛn no di ɛnimi ɔf dɛn progrɛs dɛn. Dɛn go distrɔy dɛn da de. They will face the wrath of the people that day. That day is coming, and that day shall come. The people of Sierra Leone shall rise up and they will take their country because they've been emancipated. There is nothing like an emancipated mind, lɛk maynd we dɔn gɛt di ɛdyukeshɔn we i nid fɔ ɔndastand. Yu no, sometimes it's tough. A mɛmba we wi bigin dis fɛt, wi tɔn wi bazuka dɛn, wi RPG dɛn, wi B-52 bombers dɛn against the status quo in Sierra Leone back in 2019, now 2020. I remember it was not an easy fight. It was a very turbulent one bikɔs di pipul nɔ bin emancipated, dɛn maynds nɔ bin opin yet, dɛn nɔ bin ɔndastand di angul we wi de kɔmɔt, we wi de tɔk se, "Hey, palimɛnt, una luk dɛn." Bikɔs di pipul bin stil gɛt that sense of cultivation to their loyalties to the political parties and leaders. Section 13B of the Constitution, 13B, we tɛl yu se every citizen shall cultivate a sense of nationalism and patriotism so that your loyalty should lie to the state. To yu kɔntri, mi pipul dɛn. Loyal to kɔntri, nɔto to politician, nɔto to yu trayb, nɔto to yu rijɔn, nɔto to political party. Nɔ gɛt a favorite politician. No, no. Nɔ gɛt no favorite politician. A politician should be doing the work that you send dɛn fɔ go du. We dɛn de du di wok, yu tɛl dɛn se, "Thank you, job well done. You're doing what we tell you fɔ du." So it was not easy to emancipate the minds of the people. It takes me back to the story of Dr. Vernon Jones. Back in the early 50s, 60s, i was one of the first pipul dɛn we bigin le di sped wok we Dr. Martin Luther King de kam tek ova to gɛt di 1965 di Civil Rights Act we dɛn pas, we bin mek a lot of the Koreans and a lot of these other countries dɛn ɔl gɛt citizenship na Amɛrika, we Donald Trump de tek away frɔm dɛn. Bɔt dat nɔto di conversation na de. Bɔt Dr. Vernon Jones, we mek ivin blak pipul ebul fɔ bigin kam na Amɛrika ɛn gɛt di freedoms we wi gɛt so de lɛkɛ tide fɔ ivin kam Amɛrika, dat pipul lɛk Dr. Martin Luther King. Bɔt Dr. Vernon Jones in stori, i bin de travul church to church, state to state. He was a pastor. Very intelligent, valedictorian of in times. We dɛn de na skul, di wan we de kam fɔs na skul, high school, college as well. In na in de tek fɔs na klas ɛni say we i de. Na in bigin di civil rights fayt na Amɛrika. Na dɛn chɔch dɛn i de go. I nɔ de fɔ de na os wit in famili. In wɛf fil se sote i gɛt mistrɛs awtsayd. But in passion was to get the word out there fɔ emancipate the people, fɔ communicate to dɛm. So social media advent, nɔto tide o. Wi jɔs dɔn kam mek am naw lɛk izi. But this social media, people were struggling bikɔs WhatsApp nɔ bin de. Dr. Vernon Jones, imajin if WhatsApp bin de, nɔ bin nid fɔ de go church to church, state to state, fɔ go prich. Bikɔs i gɛt wan gren YouTube, wan gren WhatsApp, wan gren Instagram, wan gren Facebook. I de rich millions of people across the world. So imajin aw dɛn pipul dɛn de sɔfa dɛn tɛm dɛn de fɔ ebul fɔ pas di wɔd, fɔ rich pipul dɛm. Dr. Vernon Jones, church to church, state to state, i nɔ de de na os wit in wɛf ɛn in pikin dɛn. In pikin dɛn nɔ sabi am sɛf fayn. But he had a mission. Bikɔs pipul dɛm, yu no, e, una si wetin APC de du so? When you look at black people, you know, from back in the day of the slave-ish mentality, as wan ɔ tu blak pipul kɔmfɔtebul so, dɛn nɔ kia fɔ the rest of mankind, the rest of the black people dɛm. Dɛn wan lɛ dɛn kɔntinyu fɔ sɔfa bikɔs dɛn dɔn rich a say we i bi se dat dɛn de sidɔm naw wit the powers that be. So dɛn fil se dɛn kɔmfɔtebul, dɛn oke. And when you look at the story of Dr. Vernon Jones, there was this particular black man we na wan ɔf di, yu no, dikin dɛm na di chɔch we i bin de, di las chɔch we i de bifo, yu no, we i lɛf bifo i go day. I day in 1965. Bɔt wan ɔf di dikin, in na bin lɛk a coroner. So pipul dɛn de day, in yon biznɛs i de bum. So if dɛn kil blak pɔsin o, na in biznɛs dan de. Na jɔs lɛk we a bin tɔk egen, a se, bo, man we de mek kɔfin, wetin i want? Na fɔ lɛ pipul dɛn day, bikɔs na in biznɛs dan de. If pipul nɔ day, kɔfin nɔ de sɛl. So da blak pa de, we na bin dikin na di chɔch usay Dr. Vernon Jones de, pipul de day, dɛn de kil blak pipul dɛm. Instead of dɛn stand up, i se, "Nɔ, lɛf di famili, lɛ dɛn grif. Nɔ miks de." A bin du da vidio de fɔ una. Yu no, lɛ a ple smɔl fɔ una. A want una lisin to dis, wetin a de tɔk bɔt. Vernon Jones. No one. Well, the papers reported that a large crowd of coloreds was there. One of you said to me recently that we shouldn't rock the boat over lynchings like this. We should let the family have their quiet grief. It is best at a time like this. Well, ladies and gentlemen, I want to tell you that I am a boat rocker. Ɔlrayt. Una si, Salon pipul dɛm, dis na di muvi, bikɔs nɔto Dr. Vernon Jones in yon vɔys dan de, bɔt John Earl Jones, na in akt am. Na one of the powerful black actors dɛn na dis kɔntri, America, for the years, yu no. Yu de put am along the lines of, yu no, wetin dis ɔda pa in nem naw insɛf, Sidney, yu no, Sidney sɔntin, a dɔn fɔgɛt insɛf yon nem. Gɛt pawaful muvi dɛm, a go tink ɔf dɛm leta, yu no, bɔt anyways, wetin wi de tɔk so na ya, pan di muvi, na wan ɔf di dikin dɛm. We dɛn de kil pipul dɛm, blak pipul dɛm, dɛn polis de kil blak pipul dɛn tɛm de, i de tɛl dis pastɔ, Dr. Vernon Jones, we de stand up ɛn akt ɛn se dɛn fɔ tek akshɔn, dɛn fɔ sidɔm kwayɛtli, dɛn fɔ fɛt dis pipul bak. I de tɛl dɛm se, "Nɔ, nɔ lɛf dɛm. Nɔ, nɔ rɔk di bot." So na in i de tɛl dɛm se, "I am a boat rocker." Wɛl, na da rɔk de we de rɔk di bot so de lɛkɛ tide na Sierra Leone. Di soshal midia spes de rɔk di bot. Dɛn dɔn bikɔm vɛri jittery. Dɛn dɔn bikɔm vɛri kɔnfyus. Dɛn kɔrɔpt pɔlitikal pipul dɛm, dɛn nɔ want dat. Dɛn nɔ gladi. So na di sem tin APC de du so lɛk tide. It's back in the days of slavery. How some of the coons, dɛn yus to kɔl dɛn di coons, di blak pipul we de sɛl dɛn kɔmpin dɛn, the coons, yu no. Dɛn dɛn layf oke. The rest of the APC supporters, they don't care about una na di vilej dɛn, una we de na di tɔŋ dɛn, una we de insay di kapital siti sɛf, across the country. Dɛn nɔ kia bɔt una bikɔs dɛn pɔt de bɔyl, dɛn dɛn gɛt frɔm di koken mɔni, their life is comfortable, so dɛn nɔ want fɔ rock the boat. Dɛn nɔ want fɔ rock the boat. Who's the boat? Maada Bio. Nobody can rock the boat. Di onli say we wi de rɔk di bot naw, na wi we gɛt di pawa. Wi we kɔntrol di pawa na soshal midia. Wi we de kɔntrol. De lɛk tide, wi gɛt di ɔtɔriti fɔ dɔn tɔk di pipul ɔf Sierra Leone, lisin naw. Na wi gɛt di pawa. We are the boat rockers. Yu no we bot, lɛk una gɛt una fishin bot dɛn. Di bot de rɔk, rɔk, rɔk bikɔs di wata ebi. Yu rɔk, rɔk di bot. Na in dis min. A boat rocker. We are rocking the boat. That's what social media dɔn du fɔ wi. This is the power of social media. So I say all this to say, Yvonne Aki-Sawyerr, Cashbox tɛl mi, a nɔ ivin si di vidio yet. Cash, wet, a go aks yu, a go sɛn mɛsej fɔ da vidio de. A want am. Usay Aki-Sawyerr de se nɔ fɔ lisin to di soshal midia. A wan aks mi pipul dɛn na soshal midia. Lɛ wi gi dɛn soshal midia blackout. Una lɛf fɔ shia dɛn nɔnsɛns dɛn. Na di sem soshal midia we dɛn de kɔndɛm. Bikɔs lɛk aw Cashbox tɔk am, Ibo, Aki-Sawyerr, di nɔnsɛns we yu tɔk se nɔ fɔ lisin to soshal midia, usay wi de si am? Na soshal midia. Way yu de na soshal midia? If yu nɔ rɛspɛkt soshal midia, way yu de soshal midia? Ɔ una fɔ kawnta wi? Wetin wi de tɔk na lay? Wetin wi de tɔk nɔto di facts? Na fɔs Mɔnde, a bin fɔ dɔn strɛch mi langwej smɔl. Way yu de Twitter? Way yu de Facebook? It is social media. You see, so Salon pipul, we're on the right side of history. We're controlling the narrative. Na wi de disayd the destiny of the country. Yɛs, dɛn gɛt di polis, dɛn gɛt di military. But the people's power is greater than those in power. Lɛk aw brɔda Otmil rimaynd wi dis mɔnin ɔf Comrade Koita. Ɛn dɛn tɔk am di we dɛn lɛk fɔ tɔk. Wɛn di pipul we gɛt pawa, di de we Salon pipul de no se dat dɛn gɛt pawa, no gɔn nɔ de we dɛn de fred, no bazuka nɔ de we dɛn de fred. And it's getting to that point. People can only be pushed so much to a point we dɛn gɛt fɔ bawns bak. And when the people bounce back, bɔt wi dɔn si am na Sudan. Una mɛmba da Sudanese gay we bin kam waka to Maada Bio? Na we nɔmɔ ova tɛm, wɛn di pipul kin dɔn rayz ɔp, dɛn kin ebul subdue di pipul bak. Bɔt we di pipul dɛn wan pul da gay Bashar, Omar Bashar, na Sudan, the Sudanese people rise up. Imajin, dis man we dɔn de na pawa ova 30 ia. I gɛt pawa. Bɔt i dɔn fil se dɛn pul am na pawa. Di Sudanese pipul grap. Di military nɔ gɛt no chɔys. Dɛn si se, e, da Al Burhan we bin kam na to Maada Bio, we kɔmɔt Sudan, na ribɛl dɛn wan dɛn de ɔl. Na dɛn bin de ɛksikyut di ɔtɔriti, the command of Omar al-Bashir. We dɛn si se di pipul dɔn ovakɔm di ol tin, di military stɛp in. Dɛn dɛn fɔm a gɔvmɛnt wit di sivilian dɛn. We di pipul dɛn tɛmpo rayz kam dɔŋ naw, dɛn no se, oke, di pipul dɛn tɛmpo, dɛn at nɔ want bɛtɛ egen. Dɛn ovatrow di sivilian dɛn bak. Dis gay de na pawa naw. Bikɔs dɛn bin de fred se dɛn gɛt fɔ prɔsikyut dɛn fɔ ɔl di kraym dɛn we dɛn kɔmit. So this is why una si Maada Bio kɔntinyu fɔ ol ɔn to pawa, ɛn dɛn di APC dɔn sɛl. Lɛk aw a de tɛl una back in the days of slavery. Naw, na, yes sir, yes sir, yes sir. Hey, massa, massa, what do you want us to do, massa? Na masta, Maada Bio na dɛn masta. Dɛn nɔ kres kɔndɛm Maada Bio egen. Wach dɛn. If na Kisua, dɛn nɔ bɔn am wɛl. Dɛn nɔ bɔn am wɛl fɔ lɛk kɔndɛm Maada Bio egen. Dɛn nɔ bɔn am wɛl fɔ lɛk chalenj Maada Bio egen. Dɛn nɔ bɔn am wɛl. I dɔn dɔn. Dɛn dɔn subdue dɛn. Radical inclusion, lɛk aw brɔda Osmeliki de se. Dɛn bit dɛn to submission. Dɛn bit Yvonne Aki-Sawyerr, i sɔbmit. Bikɔs dɛn pipul ya ovasi, dɛn nɔ ebul fɔ tif. Bɔt Sierra Leone de tif. ɛn kɔntinyu fɔ enrich dɛnsɛf. This is the power of social media. Wi de ebul fɔ kɔmyuniket dɛn tin ya to una, lɛ una ɔndastand, lɛ una si am. The people in the small towns and villages across the country. There is power we wi dɔn kam so togɛda collectively. Wi de topple dɛm. It's only a matter of time. The presidency of Dr. Samura Kamara gɛt fɔ bi a rebranding of Sierra Leone. Ɛn wi no se, bay Gɔd in pawa, te June, wi go dɔn yɛri sɔntin. If wi nɔ yɛri natin, wi gɛt fɔ ɔganayz wisɛf. Wi gɛt fɔ no wetin wi de du. Wi nɔ go se wi gɛt dimɔkrasi, dɛn we wi vot, dɛn de kɔnt wi vot. Dɛn yu gɛt dɛn wan ya we naw, "Yes, sir. Yes, master, massa, massa, what do you want?" Na so wi slev pipul dɛn bin de tɔk to di wetman dɛn back in the day. Massa, wi fɔ se, "Masta, massa, masta, massa, what you want me to do?" We yu gɛt wan blakman we dɛn dɔn invayt insay os, na in de luk dɔŋ ɔn in kɔmpin blak pipul dɛn naw bikɔs i dɔn fil lɛk se i dɔn fri. This was the message we Dr. Vernon Jones bin de sɛn out there. Na in APC de du so to dɛnsɛf collectively dɔŋ de insay to dɛnsɛf, dɛn dɔn fri dɛnsɛf. Dɛn oke. Dɛn de drayv Range Rovers. Dɛn having thousands of dollars na dɛn pɔkit. Una de sɔfa fɔ bay wan kɔp rɛs sɛf na drɔ-drɔ. Fɔ fid una famili dɛn na drɔ-drɔ. The day go kam when the people we gɛt di pawa, a population of 8 million, ebo, wi go sidɔm, wi alaw abawt 10 ɔ 20 pipul dɛn tek wi for a ride, kɔntinyu fɔ distrɔy wi generations yet unborn. That's the advent of social media. This is the power of social media. Wi gɛt fɔ yuz am. Salon pipul, wi gɛt fɔ lɛf di hypocrisy. Bikɔs yu de it. Bɔt di de go kam. Wan de na wan de. Maada Bio dɔn yuz dɛt fɔ trɛtin ɛn subdue the people of Sierra Leone. Ɛn di APC alaw am fɔ du am. Chericoco de alaw am fɔ du am. Yansaneh dɛn, Minkailu Momoh Mansaray, Lansana Dumbuya dɛn alaw Maada Bio. Dɛn se wi win di ilɛkshɔn, bɔt wetin fɔ du? Wetin wi go du naw? Dr. Samura Kamara bin dɔn go mit Maada Bio, na in mek wi dɔn gri, wisɛf wi nɔ de win di ilɛkshɔn, bɔt bikɔs wi go gɛt tripartite committee, wi nɔ miks egen, wi de bia, wi nɔ want dis winin. These are slave traders. Bɔt until Dr. Samura Kamara stand wit wi, wi de stand fɔ democracy. It is an ongoing fight. The fight for restored democracy, it's ongoing. Bɔt Salon pipul dɛn, these are the things we wi de se to una. Dɛn dɔn fred social media tide. Lɛ wi gi dɛn blackout na social media. Una lɛf fɔ share dɛn vidio dɛn we dɛn de du na social media. However, it's difficult, right? Bikɔs wi gɛt fɔ no wetin dɛn de tɔk. Ɛn di only we wi de no wetin dɛn de tɔk na social media. Bikɔs wi nɔ de wach dɛn TV dɛn egen. Wi no se dɛn TV dɛn na state TV dɛn. Na state propaganda dɛn de push. Nɔ so? So di only we wi de si dɛn nɔnsɛns na social media. Ɛn dɛnsɛf fɔ lɛ dɛn fɔ gɛt dɛn mɛsej dɛn go na social media. Bɔt dɛn kam tɛl una se social media na, bɔt natin nɔ de. Dɛn we dɛn kam yuz social media fɔ lay, fɔ disiv wi. Bikɔs we yu go tinap de tɔk bɔt pis, we yu nɔ gi jɔstis to yu pipul dɛn, yu de disiv yu pipul dɛn. Yu de disiv dɛn. Those days are over. Wi nɔ de lay pan wi pipul dɛn egen. Pis, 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 pis. We di jɔstis? We yu gi jɔstis, yu nɔ nid fɔ kam sɛl pis. Pis nɔto tin we yu de sɛl. Nɔ. Lɛf pis nɔmɔ. Pis na nachɔral tin. I de flo. I de flo when the environment is amicable. Pis de flo. Insay mared os sɛf. O, de so wi mared, nɔ so? Fɔ lɛ pis de, na ɔndastandin gɛt fɔ de. Lɔv gɛt fɔ de. Nurturing gɛt fɔ de. Nɔ so? Pis de de na di os. Yu nɔ de go, yu nɔ de tɛl yu wɛf se, "A want pis, a want pis." Bɔt yu nɔ de gi yu wɛf pis o. Ɛn? Yu nɔ de tɛl yu man se, "A want pis, a want pis." Bɔt yu nɔ de gi di man pis. Aw pis go kam? When you respect the man as the woman, right? Yu rɛspɛkt yu man. Yu ɔna yu man. Yu sav yu man. E bo, yu tek kia ɔf yu man, pis de de. Yu provayd fɔ di man, pis de de. Likewise, di man insɛf, i provayd fɔ in wɛf, i nurture in wɛf, i tɛl in wɛf se i luk byutiful. Da klos we yu wɛr, i fit yu. Aha, pis de de na di os. So pis, yu nɔ de fɛt fɔ pis. In a nation, na jɔstis na in de mek pis de. E, bɔt wi dɔn kil pipul dɛn na Makeni, dɛn kil Pademba Road, dɛn kil Tonko Limba, Lunsar, Tombo. Ɔl di pipul dɛn we kil, dɛn de waka fri. E, bɔt wi si da stori ɔf da man na Mile 91, dɛn kil in pikin. Bangla go de, bangla. I nɔ se na bangla kil am o. Bɔt bangla go de. Bangla bin de de we dɛn kil in pikin. Ɛn bangla bin dɔn trɛtin in pikin se i de kil am. Te tide, jɔstis nɔ de. Ɛn dɛn una de gɛt pas pis, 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 wi want pis. Wi lɛk pis pas una. Ɛn na in mek wi de kam advoket se wi fɔ gɛt jɔstis fɔs. Bikɔs wi lɛk pis. Ɛn mi no se fɔ lɛ yu gɛt pis, na jɔstis gɛt fɔ de. Bɔt di we mi lɛk pis, a no se wi gɛt fɔ aplay jɔstis fɔs. Dɛn mek wi nɔ de fɔgiv egen. E, lɛ wi muv ɔn. Na da fɔgiv we wi fɔgiv, da muv ɔn. Ernest Koroma, na in mek Salon de lɛkɛ tide. Wi dɔn rivas bak. So ɔl wetin Ernest Koroma du, natin nɔ de fɔ sho. I dɔn rivas bak. Bikɔs wetin du? Wi se lɛ wi fɔgiv. We dɛn se lɛ wi prɔsikyut Ali Kabba, Ernest Koroma se nɔ, wi dɔn muv ɔn, lɛ wi lɛf am. Maada Bio kam. E, dis bɔbɔ, dɛn dɔn ban am na pɔlitiks fɔ ova 50 ia, i nɔ fɔ patisipet. Bɔt Ernest Koroma yuz am bikɔs i wan go agens John Benjamin dɛn, i go intafia insay di SLPP pɔlitiks. So fɔ lɛ wi gɛt pis na neshɔn, na jɔstis gɛt fɔ de. Di pipul gɛt fɔ si se we yu kɔmit a kraym, a, bra, yu de pe. A, bra, yu de si we man de at de kol. So di pɔlitishan dɛn kam de tɔk, China na dɛt pɛnalti. A yɛri Reggie Cole we de tɔk bɔt di ambyulans dɛn, i gɛt kamɛra ɔlsay. We yu go, yu go sɛl di pɛtrol, wi de si yu. Dɛn kayn kraym dɛn de, na pɔblik bitin. Wi de tɛlivayz am ɔl. Wi de bit yu pɔblikli. Wi de le yu na grɔn. Wi de pul yu trɔsis afwe dɔŋ. Wi de bit yu wes. Yu pikin dɛn ɔl go si. 12 kɔt, wi de bit yu. We yu pikin sidɔm de, I swear to God, di jɛnareshɔn dɔn chenj. The mindset of the generation dɔn chenj. Pikin no se, e, bɔbɔ, a bin si da de, bikɔs dat de, i de liv na di pikin in mɛmri fɔɛva. A bin si we dɛn pul mi papa in trɔsis afwe, dɛn bit am na in wes. Wetin i bin du? I tif pɛtrol na di ambyulans. Dɛn di tɛm we dɛn want fɔ yuz di ambyulans, pɛtrol nɔ de, sɔmbɔdi day. Dat de bak na ɔda kes o, bɔt wi de bit yu fɔs pɔblikli. Di wan ol kɔntri de si yu. Dis na tin we wi de mandet di kɔntri fɔ wach. Sierra Leone, wi nid a lida we rɔf, bɔt nɔto rɔf agens di pipul, bɔt rɔf agens in yon tayp dɛn, pɔlitikal klas. Yu de si we di kɔntri, pipul de sɔpɔt yu. Yu approval rating de go ɔp. E, ɛnibɔdi we tɔk, we sɔpɔt sɔmbɔdi we de tif di pɛtrol na ambyulans, yusɛf na kriminal, yusɛf na tifman. Bɔt wi de pe yu salari, wi kriet jɔb fɔ yu, yu famili oke. Luk Ibrahim Traoré na Niger. I de bil os fɔ in sitizin dɛn. It is not far-fetched. Salon pipul dɛn, a gɛt dis vishɔn. Wi bin dɔn du am. Mi ɛn Brɔda Roland, wi bin dɔn bigin du am. We Salon pipul dɛn sɔpɔt wi ajɛnda. Ɔldo bad at kam insay de bak na di kɔmyuniti dɛn, i nɔ mek di projɛkt go fa. Bɔt wi de bil bɔngalo dɛn fɔ wi pipul dɛn na vilej. 3 bɛdrum bɔngalos. Wi bek di blɔk dɛn, wi bek am. Salon pipul dɛn, there is so much we wi ebul fɔ du. Wi de gɛt kɔmyuniti divɛlɔpmɛnt projɛkt dɛn. Na di pipul dɛn, e bɔ, Salon. Wi de bil dɛn vilej dɛn. Nɔbɔdi nɔ de gɛt pɔtɔ-pɔtɔ os egen. 2025 na lay. Bra, wi klia dɛn, wi de brik. Bɔt a wach a muvi bay Sidney Poitier. Matter of fact, udat wan wach da muvi de, go wach am. Na da muvi de inspaya misɛf. Di tɛm we Brɔda Roland, we de na Mankle vilej, we de sing, di myuzishan, Brɔda Roland, we sakrifays i ovasi, i dɔn go sidɔm na vilej fɔ sɔpɔt di pipul, ɛmpawa dɛn. A wach da muvi de, The Bricklayer by Sidney Poitier. Sidney Poitier. Na wan ɔf di olda aktɔ dɛn na Amɛrika, na dɛn bigin di aktin tin. Lɛk as a se egen, I think it's John Earl Jones. John Earl, E-A-R-L. John Earl Jones ɛn Sidney Poitier. Na da nem de a wan mɛmba. These are the people we bigin fɔ akt muvi na Amɛrika. Yu gɛt di ɔda ledi dɛn. A nɔ tu mɛmba di nem dɛn. Bɔt una go wach The Bricklayer. Pawaful muvi, bra. Bak yu wach di muvi dɛn de, bra, di inspireshɔn. Bɔbɔ, i de jomp insay mi. A se, "E, Papa Gɔd, gi mi pawa. Gi mi pawa." Bikɔs a go fɔ aksɛs di stet risɔs dɛn fɔ ɛmpawa di pipul dɛn, fɔ impruv the lives of the people. Brɔda Roland, wi bek di blɔk dɛn. Clay blocks. Wi bek am. Dat de de las fɔɛva. A kin tɛl mi wɛf, wi fɔs os we wi bin gɛt, na brik. Na dɛn os dɛn we dɛn bil bak in 1978 insay Amɛrika, dɛn nɔ de bil dɛn os dɛn de egen. Yu nɔ de si am egen. Brik blɔk, brik. Bikɔs naw di os dɛn we dɛn de bil na jɔs wud nɔmɔ, dɛn pat nak nak nel. Os dɛn nɔ bɛtɛ egen. Those were the houses. Di fɔs ona dɛn, bikɔs na wi kam bay dɛn afta, di fɔs ona dɛn we gɛt am, 1978, na in dɛn bil da os de. I trɔnk king. A de tɛl mi wɛf, if nɔto, the only thing is da eria de bin very hilly. Ɛn mi wɛf frɔm tɛm i panik pan da il de. Padi dɛn, famili mɛmba dɛn, ɔlman de panik pan di il. Mi, a bin lɛk mi il bikɔs i gi mi so much isolation. A de ɔp di il, we wi de ɔp di il, wi de si fa. Bɔt we da il de, we sno kam, wi nɔ de fɔ klem di il. During the winter time, if smɔl ays de na di il, if wi nɔ dɔn put sɔlt dɔŋ, yu kam om leta, sno dɔn fɔdɔm, yu nɔ go fɔ klem di il, pas yu lɛf di motoka dɔŋ, yu waka go ɔp. So yɛs, she warn mi, i bit mi pan da patikyula batul de, we mek wi disayd se, okay, we're going to, you know, let this house go. Bɔt a de fil am, te lɛk de lɛk tide, a de fil am bikɔs a kin de tɛl am se wi fɔ dɔn pe da os de ɔf. A yɛri Reggie Cole de tɔk bɔt, you know, equity in a home. I'm like, I wish we had kept da os de. Wi pe am ɔf. Lɛk wi dɔn pe am ɔf. A fɔ dɔn pe da os de ɔf. Yu no wetin i min fɔ bi house free in America? We should have paid it off, but because of the hill, wi nɔ si beyond that vision. Wi se, "E, bɔt dis il ya, wi nɔ go ebul. Taya." But these are all the things we de tɔk bɔt. Equity, right? A de luk dɛn blɔk dɛn de. Dɛn os dɛn de, dɛn de bil dɛn egen. A se Sierra Leone, ɛvri kɔntri, ɛvri vilej na da kɔntri de, bra, wi pipul dɛn gɛt brik blɔk, brik os. Wi de bil communities, wi de plan dɛn, urban planning. Anyways, the message, a nɔ wan digress. Bɔt una go wach da muvi de bay Sidney Poitier. Na so wi bil dɛn brik dɛn de, wi bil os dɛn fɔ pipul dɛn na dɛn villages and towns. We've done it, we can do it. Sierra Leone, na passion. We yu gɛt di lɔv fɔ pipul, that's all it's gonna take. And you get the experience. But even without experience, if you get passion, you get the desire fɔ really genuinely ɛp pipul dɛn, you will transform the lives of people. But wi dɔn gɛt a bunch of useless leaders over the years we they've never, nɔ ɛva gɛt the interest of the people na dɛn pɔkit dɛn. These guys are millionaires in dollars. A lot of these guys, they're millionaires in dollars. Whilst wi pipul dɛn de drink dɔti wata te tide na wi kɔntri. Di sem pipul dɛn na dɛn de go jubilate fɔ dɛn. Na di sem pipul dɛn de dans fɔ dɛn. That is why social media dɔn kam. I nɔ izi. It is a tough fight. Wi bigin am. I nɔ bin izi. Bɔt Dr. Vernon Jones, jɔs lɛk aw i mek di rum ɛn mek we fɔ pipul lɛk Malcolm X ɛn Dr. Martin Luther King dɛn, bikɔs Dr. Martin Luther King, na in kam actually tek ova di chɔch, di las chɔch we Dr. Vernon Jones tek, we i lɛf afta di polis, in ɛn di polis, di jɔj dɛn na di tɔŋ, dɛn ɔl. We i de prich, i de prich, i de tagɛt dɛn se, "Why una kil wi pipul dɛn?" I de tagɛt in mɛsej dɛn fɔ riflɛkt se di pipul fɔ rayz ɔp ɛn stand ɔp ɛn difɛnd dɛnsɛf. Da chɔch de dɛn tek, dɛn vot agens am, di dikin dɛn ɔl, dɛn pul am bikɔs i stand ɔp fɔ dɛn. Na so dɛn de persecute Dr. Samura Kamara tide within the APC. Di wan ol APC ɛgzɛkyutiv, dɛn dɔn sɛl to di masta we na Maada Bio. So dɛn de ivin go agens dɛn yon lida, Dr. Samura Kamara. Wi de si Yvonne Aki-Sawyerr lipstik de dans pan wi. Dɛn de sɛlibret the release of Ice-T. There should be no celebration for Ice-T. Ice-T was wrongfully convicted. Ice-T nɔ kɔmit no kraym. If only wi bin gɛt a palimɛnt we de stand ɔp fɔ protɛkt di sitizin dɛn, Ice-T nɔ fɔ gɛt no kes na in ed. Salon pipul dɛn, you know, let us go on and have a fantastic day, everybody.